Assalamu alaikum, hurmatli seyirciler. Bu UA TV bu sizlerge dünyada ve Ukraynada olup geçken vakalar hakkında haber etemiz. Bugün Mayıs'ın 23'ü Salı günü. Ukraynaliler işgal etilgen Kırım'a endi barmay. Bunu Ukrayna Devlet Sınır Hizmeti'nin başı Viktor Nazarenko bildirdi. Onun sözlerine binaen 2017 senesinin birinci çeyreginde yolcularının akımı 25%'ga yükseldi. Nakliyatının 45%'ga ve bu ketişat değmeydir. Aynı vakitte Rusya matbuat vasıtaları turistik mevamının muvaffak olmasını göstermeye tırışa. Nazarenko'nun aytkanına binaen umumen Kırım ile Memuri sınırdaki vaziyet gergin olup kala. Sınır hizmeti işgal etilgen yarımadada Rusya ordularının artmasını kaydetti. Lugansk yönelişi. Valuyskaya'da sniper çalışkan edi. Stanitsa Luganskaya, Malinovaya dejen keverler hafif silah ve granata atıcılarını kullandı. Donetsk yönelişi Kamenka, Avdiyevka, Opытnaya ve Butovka ocağında harbi hareketler gece kunduz alıp barıla. Sabah saat 11'lerde cenkeverler Gnutova meskun yerine mina atıcı toplardan ateş açtı. Bir mina atıcı tarikı Kundivamanda Novotroitskaya'da yüz verdi. Daha ikisi Krasnogorovka'da. Umumen yönelişte 29 silahlı tarik edildi. Manchester'da yüz bergen terakt neticesinde zarar görgen Ukraynaliler hakkında malumat da tasdiklanılmay. Bunu Ukrayna Dış İşler Nazirliginde bildirirler. Prezident Petro Poroshenko Manchester'daki patlavını takbih etti ve facia sebebinden öz taziyelerini bildirdi. Manchester'daki terakt hakkında haber şaşırttı. Terrorizm vakalarını katiyen takbih ettim. Elak olganlarının aileleri ve yakınlarına taziyelerimni bildirem dep yazdı Prezident Twitter'de. Bazar ertesi kunu akşam Mayıs'ın 22'sinde Manchester Arena'da olup geçken konsert vaktında yüz bergen patlav neticesinde olgan malumatqa göre tahminen 20 insan elak oldu. 59'u yaralandı. Politsiya vakаны terakt olarak tanı ve onun şahit tarafından etilmesini düşünüyor. Reuters agentligi ictimai ağlarda aşkar etilgen teröristlerinin videosuna esaslanıp mesuliyetini özüne İslam Devleti teröristik teşkilatı alganını bildirdi. Fikrimizge göre geçken gece bir insan hücum etti. Esas maksadımız onun öz başına ya da sistema azası olarak hareket etkeni bilgilemek. Hücum etken insanın arenada vefat etkeni tasdiklayım. Bizimce onun elinin yapılgan patlav aleti var idi. Onu bu kadar cinayetini etmek için kullandı. İnsanlarga müracaat etemiz. Vakıya malumatları ile mütekerlik etmemek ve malumatını paylaşmak. Bu ciddi makiyaslı takikat olacak. Ukraynada 2017 senesinin tışkı müstakil kıymet kesivinin esas sesiyası başlandı. İmtihanlar Ukrayn tili ve edebiyatı boyunca teşkürevden başlanacak. 180 dakika içinde mezunlar 58 vazifeni becermeli. Cemi 104 bağını kazanmak mümkün. Yaşlarını testlerinin keçuf noktalarına saat 10'ı 50 dakika geçkenine kadar kırsetecekler. İmtihanlar saat 11'de başlana. Bunun ile Mayıs ayında İspan, Alman, Frank, İngiliz tilleri ve ESA boyunca imtihanlarının geçirilmesi planlaştırılan. Diğer fenler boyunca testler iyunun 2'si 16'sı arasında geçirilecek. Neticelerge Ali okuv yurtlarına kabul etuf kampanyası vaktinde kıymet kesecekler. Avrupa Birliği'nin resmi mecmuası Ukrayna vatandaşları için vizalarının lahu etilmesi hakkında kararını derç etti. Vesikaga göre memleketimizin vatandaşları artık Avrupa Birliği'ne vizasız girebilecek. Denişivler Tunev'in Mayıs'ın 22'sinde Avrupa Birliği mecmuasının ayrı çıkışında derç olundu. Ona göre vizasız seyahatka 20 günden son çıkmağa mümkün olur. Yani iyunun 11'ine geçer gecesi biometrik pasportlarının sahibi olgan Ukraynliler Avrupa Birliği ve Schengen zonasının aza memleketlerine vizasız girebilecek. İşgal etilgen Kırım'da Kırım Tatarlarının evinde nevbetteki tintuf. Bu sefer Yadıkuyu kasabasının sakini Nadir Mambetşayev'nin evinde. Rusya hukuki nizam koruyucuları öz hareketlerini 2016 senesi belgesiz gayip olgan Enver Mametov'nin kıdırıvı ile anlattı. Kırım adliyecisi Edem Simedlayev'nin fikrine göre sebep uydurulgan. Onun sözlerine göre Mametov'nin işi çerçevesinde resmi şekilde 3 tintuf geçirildi. Resmi olmagan
болмаған малюматқа көре, онға яқын. Ярымадының ишғалжа кеметі бұ кебі әмелияттан сықы суретті файдалана. Уйдырылған ве онайтлы жинайы ішлеріні қоланып, Қырым татарларының евлерінде тінтувлеріні кечерелер. Дей адвокат Семедляев. Ишғал етілген Қырымда Қырым татарының евінде невбеттеке тінтув. Бұ сефер еді қойу қосабасының сәкені Надир Мамбетшаевның евінде. Русия құқи низам құройджилары өз әрекетлеріні 2016 сенесі белгесіз ғайып олған Энвер Маметовның қыдыруы еле анлата. Қырым адлиежесі Эдем Семедляевның фикріне көре себеп ұйдырылған. Оның сөзлеріне көре Маметовның іші чарчевесінде ресми шекілді үч тінтув кечірілді. Ресми олмаған малюматқа көре онға яқын. Ярымаданың ишғалжай кеметі бұ кебі әмелияттан сықы суретті файдалана. Уйдырылған ве онайтлы жинайы ішлеріні қоланып, Қырым татарларының евлерінде тінтувлеріні кечерелер. Дей адвокат Семедляев. Около 7 утра ворвались в люди в форме. Фікірімізге көре кечкен геже бір инсан үжім етті. Эсас мақсадымыз. Оның өз башына яда система азасы оларақ әрекет еткені білгелемек. Үжім еткен инсанның аренада вефат еткені таздиклайым. Бізімже, оның елінен япылған патлафалеті бар еді. Оны бұ қадар жинайетні етмек үшін құланды. İnsanlarga müracaat etemiz. Vakıya malumatları ile mütekirlik etmemek ve malumatını paylaşmak. Bu ciddi mekaslı takikat olacak. Роман Сущенко Франкистанның яны президенті Эммануэль Макронға мұражат етіп, ондан азат етілмесіне ярдым сұрады. Мектупны журналист бүгін адвокат Мар Фейгенге берді. Франкистанның бірінші ханымы Бриджит Макронға айны реджасынен мөбюсының қадыны Анжелика Сущенко мұражат етті. Фейген өз твиттер сейфесінде язғаны кебі Путинның Паристеке зереті вақтында бір гуманитар адым атылажағыны, яны Сущенканың азат етілежегіні беклей. Роман Сущенко сентябрь тузында Москвада тутылған еді. Оны жасуслықта қабатлайлар. 2010 сенесінден о Франкистанда Укринформның шақси мұхбері оларақ чалышқан еді. Журналистны зенадашларының фикріне көре, оның ихтисаси фаалиеті себебінден туталар. Русия Федерациясының президенті Париске Версальде бірінші Петрге бағышланған сергідей иштирак етмек үшін майысының 29-ында баражақ. Мекленілгені кебі зейреті вақтында Путин илк сефер Макронен көрішіджек. Режиссер, сценарист ве актерлар эфирге украин тілінде чыққан телеяйын ве сериалларға квоталарының кірсетілмесі ақында қанун лейхасына қол тұтты. Юқарыра бұл қарарға бірінші оқувда рей берді. Қанун лейхасына көре милей ве меркези телеканаллар эфирлерінің 75% саба саат 7-ден ақшам саат 10-ға қадар украин тілінде чықмалы. Регионал телеканаллар бұл мақсулатқа эфир вақтының ярысыны айрылмалы. Милей азлықларының тілеріне шу сырада рус тіліне прайм-таймда 25% айрылған ве саат 22-ден саба саат 7-ге қадар сынарсыз. Ми прийшли сюди цією приємною ватагою. Депутатларымызға бұл қанун лихасына қол тұтмақ үшін сілтен бермеге келдік. Бұны анатмаға біле ажет жоқ, чүнки Украинада украин тілі мақсулат екелемже ола. Мен мисал үшін өз мемлекетімде актриса оларақ айырымны есетем. Бір ерге көчмеге, башқа мемлекетлерге кетіп, анда ішлемеге істемейім. Менімже, Украин мақсулыны сейір етмеге істеген сержілерінің чоғысы өзіні айны дуя. Прозора бюджет васталарындан аман-аман миллиард долларны иқтисат етті. Бұ есе Украинада девлетті дарикнын ел бюджетінің қарарнен 10%. Бұ нетіджені электрон девлетті дарик көрув системасы 2016 сенесі августның бірінден көстерді. Прозора семерелігіне қимет кесіп, үкіметте оны дегер сааларда да қоланмаға істейлер. Шу жүмледен девлет шirketlерінің мелелештіруінде. Буквально декілька тижнів назад ми знайшли спірне рішення. Birkaç ay evvelsi devlet mülkiyeti fondu ile umumi kararını verdik. Ona göre devlet şirketleri Prozora sistemasını kullanmak gerektir. Bu ise neticelerini gösterecek növbeteki adımdır. Ринок закупівель є великий. Tedarik çarşısı büyüktür. Desentralizatsiya keçirilgen vaktında. Çok basmaklı IT marketinginin ve program teminlevinin bu kısmı yerli hakimiyet organlarının seviyesinde kullanılabilir. Bu şehir memuriyetleri, bu nazirlikler, devlet şirketleri, hem de müflis olgan maliye müesseslerine ait hesaplarının amelge geçirilmesinde.
Урметлі серджелер, да чоқ хаберлерні Укринформ сайтында оқи білесіңіз. ЮАТВ елі қалыңыз көрішкенде.